Bismillahirrahmanirrahim. Ats-tsaminul mizah wa sukhriyah. Wal hizah min nas. Fahfaz lisanaka minhu fil jiddi wal hizah. Fa innahu yuriqu ma'al wajhi wa yasbutul mahabah. Wa yastajibul ghusah. Wa yudhibul qulub. Wa yudhibul lajaj wal ghadab wat tasarum. Wa yaghrisul hidda bil qulub. Sè nomer 8 nèka sè ngarosak ka atè. Co-ngoco. Ngèna'aghi manossa. Dhâddhi, jhâ' dâ'-kandâ'ân, jhâ' yeg-yegghâ. Wa anu, odi' nèka disiplin. Padâ bhâi ongghuwân, otabâ ta' ongghuwân. Anapa polana? Akhèr bhâkal anu. Ngèbâ kata'tennengngan, odi' nèng alam. Asalla tako', pas ta' tako'. Dhâddhi, awwâlla parmosowan nèng nèka. Bhârâng sè ta' manfaat. Yâ, abu-dhabu sè ta' manfaat, aghâjâ-ghâjâ. Nèka bisa dhâddhi anu akhèrra. Awwâlla bencana, bhâkal amoso akhèrra. Dhâddhi, ghus-bhâghus, yâ. Dâlem. Sè ta' manfaat, jhâ' kadhumèng, mana. Akhèrra pas ta' andi' bhâreng. Nyimpen sèfat ngonèk lè matè akhèrra kan. Anapa? Sabâb manossa nèng alam dhunnya nèka ètuntut pangabdiyân. Odi' alam dhunnya sakejjhâ'. Ètuntut pangabdiyân odi' nèka. Dhâddhi, kalowar dâri pangabdiyân odi' nèka. Ollè dukan Allah Ta'ala sè adhâbu kalowar pangabdiyân. Pangabdiyân nèka abâli katerrangan sè adâ' karo awwâlla pangabdiyân. Abâli katerrangan sè adâ', dâlem katerrangan sè adâ', alako kèng parènta, niyat ngabulâ ka pangabdiyân. Buwân pangabdiyân nèka senneng nèng alam dhunnya, lebbi nèng akhèrat. Dhâddhi, bhutir-bhutir dâri pangabdiyân nèka sangat bânnya', bânnya' bhutir. Sè lalu nyala'aghi abâ', nèka tamaso' pangabdiyân. Dhâddhi, carana mon orèng aghâjâ' bân sampèyan, jhâ' lajâ. Artèna parkara sè ta' manfaat, ta' osa jâwâb sanèka. Dhâddhi, "Wa kunna alladzina idza marru bil laghwi marru kirama, fa hadzihi majami'u afatil lisan." Dhâddhi, katemmo bân orèng-orèng sè anu, sè abu-dhabu sè ta' manfaat, sampèyan jhâ' neggur. Jhâ' lajâ, ma. Sanèka. Dhâddhi, kasimpulan orèng ibadah nè bânnya' potongan. Bânnya' potongan anapa? Èngghi ma' ta' èpotong, mon abu-dhabu sè ta' manfaat. Lebbi rassana orèng. Dhâddhi bânnya' potonganna karo. Sala carana ibadah ta' onèng, ghi' alako sè nè-bânnè. Rogi dukalè nè, odi' nèng alam dhunnya, ibadah pon ta' bhender, ghi' alako sè ta' bhender polè.